Үтүө күнүн күндү көрөөччүлэрбит! Сэргэх сэрэдэ күн өрүү бу чааска эйгэ доруобуйаҕын аллахтаһарыта үлэтин саҕалыыр. Бүгүн биһиги кэпсэтэр тиэмэлэрбит. Искэн курдук ыарахан диагноз турбут буоллаҕына, кимнээҕэр да кини туругун билэр, өйдүүр, ааспыт киһинэн тэҥнээх консультаннар буолаллар. Антирак тыыннаах хаалбыттарга көмө бырайыак ааптара уонна салайааччыта Капиталина Капитоновна Алексеева бу хамсааһыны Саха сиригэр олоххо киллэрдэ диэн ааспыт биэриигэ биһиги кэпсээбиппит. Онтон бүгүн бу тургутууну көрсүбүт дьон өйөбүллээхтэрин өссө төгүл санатан тураммыт, кэпсэтиибитин салгыахпыт. Саха сирин доруобуйатын харыстабылын историятыгар үрдүк таһымнаах, холобура, таас уҥуоҕун сүһүөҕүн толору уларытыы курдук уустук категориялаах операциялары киин куоракка эрэ буолбакка, улуустарга аан бастаан оҥорор буоллулар. Ол, ол курдук ааһан эрэр сыл саҥатыттан мобильнай хирургическай бригада быраастара улуус киин балыыһаларын условиятыгар 583 араас операцияны, ол иһигэр 605-тэн тахса араас инструментальнай чинчийиилэри оҥордулар. Медицина кыһалҕаларын чинчийэр Саха сиринээҕи научнай киин иһинэн нейродегенеративнай ыарыылар кииннэрэ үлэлээбитэ биэс төгүрүк сылын туолла. Быраастар үгүс конференцияларга, экспедицияларга сылдьаллар. Бу бөлөх ыарыылар утары чинчийиилэрин, киэҥ хабааннаах үлэлэрин ыыталлар. Кинилэр биһиэхэ ыалдьыттыахтара. Уонна бүтэһиккэ эн тугу аһыыгын, доруобуйаҥ онтон быһаччы тутулуктаах диэн этиини үгүспүт истэбит, ону билэбит. Онон аһааһын, аһылык, айылҕа быһыытынан сокуоннардаах эбит. Ас буһуутун айылҕата диэн эмиэ баар. Бу туһунан биһиэхэ бу чэгиэн аһылык тутулун туһунан эмиэ сэһэргиир быраас баар буолуоҕа. Онон студиям нөмерин санатабын 8 914 279 22 62 суруйан кэлээриҥ. Общественное движение «Антирак. Поддержка выживших» объединяет людей, переживших рак и их родных. Наши волонтеры организуют встречи и беседы со специалистами для непосредственной помощи улучшения психического состояния и эмоциональной поддержки больных и их близких, которые страдают не меньше, чем сами больные. Главное в это время – не оставаться один на один с коварной болезнью и замыкаться в себе. Наоборот, надо общаться, делиться своими тревогами, встречаться. Мы вместе поможем друг другу в излечении и реабилитации после лечения. Пора объединяться. Вместе мы сильнее, и нам легче победить недуг. Ты не один! Подробности на сайте antirak-ekt.ru Онон бүгүн биһиэхэ студиябытыгар антирак бырайыак хамсааһын хамаанда чилиэннэрэ кэлэн ыалдьыттыыллар. Кинилэри билиһиннэрэбин. Надежда Семеновна Эртюкова кини бу тэҥнээх сүбэһит, нууччалыы эттэххэ равный консультант быһыытынан үлэлии сылдьар. Кини кэпсиэҕэ биһиэхэ. Уонна Надежда Юрьевна Васильева, Надежда психологическай көмө киинин салайааччыта, сертификаттаах онкопсихолог буолар. Үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Надежда Семеновна ииттэн саҕалыахпын баҕарабын. Ааспыт биэриигэ тибиһи равный консультант диэн кимнээх буолалларын быһаарбыппыт көрөөччүлэрбитигэр. Үгүс үлэни, көрсүһүүлэри тэрийэҕит, ыытаҕыт, көмөнү оҥороҕут. Онон бу тэҥнээх сүбэһиттэр билигин хаскытый уонна кинилэр хайдах сыһыарыллалларый? Онтон саҕалыахха. Искэн ыарыылаахтарга Россияҕа равный консультант диэн общественнай движение 2016 сылтан саҕаламмыта. Хас биирдии искэн ыарыылаахтары кытта үлэлиир фонда бэйэлэрэ маннык равный консультаннардаахтар. Онтон бу Саха сиригэр оннук хамсааһын дөссө улаханнык буола илик. Биһи аҕыйахпыт. Холобурун биһи бу антирак проект иһинэн иккиэбит эрэ. Ирина Мельченко уонна мин. Ол иһин биһи билигин үлэбит үксэ хороҕо диэххэ сөп туохханан равный консультант диэн тугун сырдатарбыт. Биһи тугу үлэлиибит, тугунан көмөлөһүөхпүн сөбүн, ону үксүн кэпсиибит. Онтон равный консультант ити общественный хамсааһын. Ол иһин биһи ханна дааны хамнастаах үлэҕэ сылдьыбаппыт, эмиэ волонтердарбыт, босхо көмөлөһөбүт. Дьоннор искэн ыырынан ыйдыбыт дьоннор бэйэлэрэ туох кыһалҕалаахтарын, туох вопростаахтарын биһиэхэ биһигиттэн ыйыталлар, биһи кинилэргэ эппиэттиибит, биһи кинилэргэ көмөлөһөбүт. Кимиэхэ даҕаны маннык сыһыарыллан иҥиннээн диэн үлэлээбэппит. Ким бэйэтэ маннык көмөҕө наадыйар, ол биһиэхэ тахсар. Өйөбүл олох наһаа наада буолар кэмэ буоллаҕа дии. Оннук. Особенно хаҥа ыырын диагнозтарын билэн хаҥа ыйдан эрэр дьоннорго ол наһааналаах. Үксүн кинилэр биһиэхэ вопрос ыйын биэрэллэр. Кэлэллэр буоллаҕа дии. Сөп. Онтон бу эн кэтээн көрөргүнэн ханнык бырайыактар дуу, уопсайынан бу ханнык түгэннэр ордук күүс биэрэллэрий бастакы кэмҥэ? Онтон мин бэйэм бу антирак проекка кыттарым быһыытынан антирак проект миэхэ холобур улаханнык көмөлөспүтэ. Киһи дьиэтигэр олордоҕуна наар бэйэн маннык ыарыгын эрэ санаан тахсаҕын. Уонна үксүн ол тугу эрэ аахтаххына даҕаны иһин биир эмиэ ыырын туһунан ааҕаҕын. Ол иһин өйүн-санаан барыта ыарыыга сылдьар. Онтон холобур мин антирактар мероприятиеларгар сырыттахпына холобур наһаа тугу сөбүлүүбүн, арт-терапияны сөбүлүүбүн. Онно баран уруһуйдуу олордохпуна киһи ыарыытын туһунан умнан кэбиһэр. Маннык үчүгэй тугу эрэ көрөҕүн, бэйэн үчүгэй тугу эрэ оҥороҕун. Ол иһин бэйэн маннык туругун эмиэ настроениены көтөҕүллэр. Уонна хайдах эрэ онтон таҕыстаххына уже үөрэ-көтө бараҕын диэн диэн диэки ыалдьабын, тугум эрэ куһаҕан буолуо инни диэн төрүт умнан кэбиһэҕин. Или же это глинотерапияны мин аһа сөбүлүүбүн. Ол бұрын ити туойут маннык ылан туохтаатаххына лиин быыһынан тахсарыгар иҥниир онно туох үлэлии олороҥун ханыыгын мин ыарыым эмиэ бутугу кытта эмиэ баран хаалар диэн. Ол иһин оннук туохтарга мероприятиеларга иннэргэ сылдьыахха наада. Онно биһи бу антирак тугунан выставкаларга, театрдарга сылдьабыт. Оннук эмиэ бэйэлэрэ эмиэ оннук ыалдьар дьоннор биһиэхэ кыттыбатахтарын да иһин эмиэ оннук туохтарга сылдьыахтарын наада диибин. Киһи тугу эрэ үчүгэйи көрүөхтээх, үчүгэйи ааҕыахтаах, оччоҕуна эмиэ үчүгэйгэ тардыһар, уонна ол иһин доруобуйата эмиэ тупсар. Уопсайынан сөптөөх санаа олус улахан суолталаах буоллаҕа дии. Олус улахан суолталаах. Надежда Юрьевна, кэпсээр баһаалыста дьэ эһиги бу көрсүһүүлэргит хайдах ааһалларый? Биһи ыйга иккитэ галерея Осипова диэн Хабарова бэһэттэҕэ музей пространствотыгар картиналар, наче картиналар быыстарыгар муставыт ыйга иккитэ средам билигин. Онно биһиэхэ программабыт ну, сценарийа биирдии көһүп, постоянно көстөн самый основной целбыт миэхэ психолог быһыытынан групповой терапия оҥоробун онно. Ол аата тугуй? Ол аата бу Надежда Семеновна эппитин курдук киһи бэйэтэ бэйэтигэр киирэн хаалбакка, бэйэтин курдук дьоннору кытта көссөн, кэпсэтэн, санаатын үллэстэр буоллаҕына, ол уже бэйэтинэн көмөлөөх. Бастаан онно аҕалыырбытыгар бары санаабытын үллэстибит. Хайдах бириэмэ ааста, холобур неделяҕа тугу кынныбыт, туох билигин кыһалҕалаахпытый, туохтан санаарҕыыбытый. Бастакы вопрос бэйэҕитин хайдах чувствуйдуугутун диэн барыларыттан ыйытабын. Уонна бары по очереди биирдии-биирдии ону кэпсииллэр, туох буолбуттарын, хайдах санаарҕыылларын дуу или состояниелара туох олохторугар да уларыйыы буолбутай, туох үчүгэй түгэн, туох кыһалҕалаах түгэн. Ону просто барыларын истэбит, ким көмөлүөн баҕарар, тугу эрэ этиэн баҕарар буоллаҕына онно же этэллэр, көмөлөһөллөр. Холобур, бастаан көрбүт дьон наһаа элбэх онно информация билэригэр ылыллар. Тоҕо диэтэххинэ, биһиэхэ билигин эппиппитин курдук бары куттаналлар ити диагнозтан. Миэхэ хаһан да кэлиэ суоҕа дииллэр, онтон ол диагноһы истэн баран наһаа улахан стресстаналлар. Бүттэ мин өллүм, аны туох да дальше олохпор буолбат диэн санаа кэлэр аан бастаан. Уонна дьэ информация көрдүүллэр, аны информациябыт интернетка наһаа элбэх, онно барыта сааһылламматах, иҥин араас, куһаҕан даҕаны информация эмиэ наһаа элбэх. Аны иҥин араас ол эмтээччилэр бааллар, элбэх байҕаччыга иҥин араастаан ыҥыраллар. Ол эмиэ киһи өйүн буккуйан кэбиһэр. Онно киһи өйдөөбөт, мин онно барабын да, манна гынабын дуу, вообще мин тугу гыныахтаахпыный, хайдах оҥоруохтаахпыный, балыыһаҕа эпэрээссийэлэнэбин дуу, отказтанабын дуу, отунан эмтэнэбин дуу, ойуҥҥа барабын дуу диэн өйө оннук буккуллан хаалар. Ону биһи. Бары онно мустан, уже дьоннор ону ааспыттар барытын да, хаста уже сыл ремиссия сылдьар дьоннор оннуктар биһиэхэ элбэхтэр холобур. Ону барытын кэпсээн биэрэллэр. Бастаан маннык гынаҕын бу равный консультант эмиэ оннук көмөлөһөр да, киниэхэ маршрутизация ыйан биэрэр. Бастаан маннык гыныахтааххын, бу манна обращайся гыныахтааххын, мандыкайгын көрдөрүнүөхтааххын, манна эмтэниэхтааххын, маннык быраастарга. Вот. Онтон биһи занятиебыт постоянно темалаах туох эмэ психологическай араас теманы постоянно ырытабыт. Холобур, например, личные границы диэн да. Ол туохха наадалааҕый, ол тугуй, ол хайдаҕый. Уонна туох эрэ практическое обязательно упражнение оҥоробут. Ол упражнениеҕа киһи барыта маннык истибэт эрэ личные границы ол дьоҥҥо кимиэхэ эрэ баар эбит диэн буолбатах. Миэхэ онтукам хайдах эбитий диэн. Бары оннук бэйэлэрин хайдах эрэ тутан-хабан көрөллөр, истэргэр хайдах. Иһиллэнэллэр булайы. Иһиллэнэ. Онто специальные психологические упражнения ол онтукайын көрдөрөр. Онно дьэ холобур төбөбүтүгэр хайдах мен бэйэбин өйдүүрбүн уонна ис испэр хайдаҕын онтукайа вообще улартыы болар. Э, ураты булан сөп. Холобур киһи этэр мен вообще уверенныйбын, вообще миэхэ граница манырык кытаанах иҥин диир. Онтон ис иһигэр көрбүппүт онтукайа вообще чап-чараас, кып-кыра, нап-намыһах. Уонна киһиэхэ барытыгар оказывается саҕарыйа сылдьар, оказывается киһиэхэ барытыгар көмөлөһө сатыыр, барытын оҥоро сатыыр. Бэйэтин в ущерб дьоҥҥо наар үчүгэй оҥоро сатыыр. Бэйэтин туһунан умнан кэбиһэр. Онно границата оказывается вообще даҕаны суох эбит ис иһигэр. Ону кини дьэ ону ол упражнениеннан нөҥүө кини онтукайын дьэ өйдөөн кэтэнэн көрөр, өйдүүр уонна дьэ онтон уларыйыы тахсар. Оказывается, холобур, онка пациеннарга оннук наһаа элбэх психологическай характеристикаларыгар оннук баар. Дьон туһунан элбэхтик саныыр дьоннор бэйэлэрин туһунан умнан баран оннук элбэх характердаахтар ураты пациенттар. Уонна эмоцияларын олох кыайан өйдөөн кэтэнэн оннук привычкалара суох. Мин сылайбыппын дуу, мин туохтан эрэ хомуйа сылдьабын дуу, мин ким, мин ким эрэ өһүргэттэ дуу, мин тугу эрэ баҕарабын дуу, ону олох өйдөөбөттөр. Кинилэр наар төбөлөрүнэн олороллор уонна ити оҥоруохтаахпын, бу сыаллаахпын, бу киһиэхэ көмөлөһөбүн, бу урууларбын көмөлөһүөхтээхпин диэн наар онон олороллор. Атын дьон сыалларынан, суолларынан диэбит курдук. И онтон ол организм инник ыарыннан киһиэхэ өйдөтөр, эн бэйэҕин санаа эрэ, бэйэҥ тускунан хайда эрэ токуйда эрэ, бэйэҕэр кыһан эрэ. Оннук киһи санаатын бастаан уларытар, өйдүөхтээх тугун уларытарын. Онтон поведениетыгар ол эмиэ олоҕор уларыйан барар. Уже дальше дьоннор көрдөстөхтөрүнэ этэр, уох, бэйэҕит баһаласта оҥоруҥ, мин бүгүн занятайбын, бүгүн бэйэбин көрүнэбин да, бүгүн бэйэм сыаллаахпын, бэйэбэр семьябар уже тугу эрэ гынабын диэн кыайан отказтыыр буолар, бэйэтин кэтэнэр, маныыр, өйдүүр буолар бэйэтин. Аха. И оннукка үөрэнэллэр, то есть занятие ахсын оннук постоянно тугу эрэ хаҥаны үөрэтэбит, бэйэбитин көрүнэбит, бэйэбитин өйдүүбүт уонна онтон дьэ уларыы тахсар олохторугар, чугас дьоннорун кытта сыһаннарыгар и самочувствиелара онтон үчүгэй буолар. Били бэйэн уларыйдаххына тулан эмиэ уларыйар диэн Оннук. эппэттэр дии. Надежда Семеновна уонаттан бу эмтэнии чааһыгар иин эмиэ сүбэлиигит буоллаҕа дии? Ох, биһи эмтэнии чааһыгар төрүт кыттыбаппыт. Ол прерогатива врачей. Биһи үксүн бу информационнай көмө оҥоробут уонна эмоциональнай өйөбүл оҥоробут. Эмтэнии өттүгэр биһи тугунан көмөлөһүөхпүтүн сөп. Билигин дьоннор холобурун хаҥа эмтэнэн эрэр дьоннор вопростара элбэх. Үксүн холобурун миэхэ ыйытар дьоннор үксүн химиотерапия диэн тугуй диэн, хайдах ону ааһабытый диэн, кини дайааһынын хайдах киһи чэпчэтиэҕин сөп диэн оннуктары ыйыталлар да биһи онну кэпсээн биэрэбит. Биһи үксүн бэйэбит опыппытыттан кэпсиибит. Бэйэбит тугу ааспыппытыттан. Ол иһин бу равный консультант диэн бэйэтэ обязательно бу искэн ыарыыны ааспыт киһи буолуохтаах. Биһи бэйэбит опыппытын, биһитини кытта рядом сыппыт дьоннор киэннэрин, биһи онон туһанан ол именно хайдах киһи ити эмтээһини холобурун чэпчэтиэҕин сөп или ханнык тугу хайдах үчүгэйдик ылыныаҕын сөп диэн ону оннук курдук эмтээһиҥҥэ көмөлөһөбүт, поддержкалыыбыт оннуктарга. Онотон көрөөччүлэрбитигэр бу түһүмэххэ бу тургутуну ааһа дьоҥҥо туох ханнык сүбэлэргитин биэриэххэ Биир-биир баһаалыста. Надежда Юрьевна хаала. Ну, самое главное, туохтан да куттанымаҥ. Биһи тыыннаах эрдэхпитинэ иһин биир олоробут. Олохпутун хайдах баҕара уларытыахпытын сөп, оҥостуохпутун сөп, кыдьык өйбүт-санаабыт күүстээх буолуохтаах уонна эрэл баар буолуохтаах, бэйэ-бэйэтигэр санаабытыгар оннук иннибитигэр син биир хайдах да ыараханы мин көрсүбүтүм иһин син биир мин маны аһарыныам диэн киһи бэйэтигэр эрэллээх буоллаҕына барытын аһарыныан сөп. Ону барыларыгар баҕарыахпын баҕарабын. Бэйэҕитигэр эрэниҥ уонна үчүгэйгэ тардыһыҥ. Үчүгэй. Надежда Семеновна. Мин эмиэ Надежда Юрьевна курдук этим этэ эрэл баар буолуохтаах диэн. Холобурун мин бу бэйэбин ылыннахпына мин эрэнэбин. Холобурун билигин медицина, наука наһаа түргэнник сайдар. Ханнык ханнык эрэ бириэмэҕэ холобурун мин ыарыыбын кыайар ньыма иһин биир көстүөҕэ. Миигин үтүөрдүөхтэрэ, мин доруобай буолуом диэн. Ол иһин мин этэбин киһи барыта эрэллээх буолуохтаах. Киһи иннигэр иһин биир туох эрэ үчүгэй баар буолар диэн. Онно иккиһинэн мин этиэм этэ доруобуйатын харыстаа. Киһи доруобай буоллаҕына тугу баар ситиһэр, тугу барытын булар-талар. Онтон доруобуйаны харыстаныахха наада буоллаҕына киһи обязательно бэйэтин мынык профилактиканы туһаныахтаах. Хеп аһыахтаах, табахтыы оһуохтаах, арыгылыы оһуохтаах. Онно холобурун мин бу искэн ыарыылаахтарга этиэм этэ маннык сыалаах арыылаах аһы хэрэниэххэ наада. Ол быраас эти копченый халбаһыы иҥин оннук маннык онтон астарын көрүнүөхтэрин наада. Уонна самое главное халгыҥҥа сылдьыахха наада, хамсаныахха наада. Холобурун биһи бу антирак группа постоянно ЛФК диэн баар, биһи онно неделя иккитэ баран дьарыктанабыт. Биһи бу этиэм этэ наһаа туһалыыр. Киһи туругар даҕаны, уопсай туругар даҕаны, доруобуйатыгар даҕаны. Билигин доруобуйаны көрүнүн, оччоҕуна киһи дьоллоох буолар. Оннук ити барыта мээнэҕэ тиллибэт буоллаа дьыбыт да. Тапталлаах ыалдьыттарбыт бүгүн кэлэн биһиэхэ сэһэргээбиккитигэр, олус үчүгэйдик бардын ымпыгын-чымпыгын быһааран биэрбиккитигэр махтанабыт. Уонна да этэҥҥэ буолууну баҕарабыт. Көрсөххө диэри. Көрсөххө диэри. Махтал. В начале 2024 года в рамках реализации указа главы Республики Саха-Якутия о стратегических направлениях укрепления общественного здоровья и развития системы здравоохранения республики стартовал уникальный проект Министерства здравоохранения Республики «Мобильный хирургический центр». В состав мультидисциплинарной бригады мобильного хирургического центра вошли медики различных профилей Республиканской больницы номер 2 Центра экстренной медицинской помощи. Первый выезд у нас состоялся в Нерюнгринскую центральную районную больницу. Сюда приехало 12 специалистов. Сегодня вот прямо за моей спиной в операционной Нерюнгринской центральной районной больнице проходит операция по эндопротезированию тазобедренного сустава. Впервые на базе Нерюнгринской центральной районной больницы эти операции проводятся и планируются дальше продолжаться. Это выезд наш не, в этом году не последний, мы будем еще сюда выезжать по мере готовности специалистов. Это позволит приблизить специализированную медицинскую помощь и та категория пациентов, которая по тем или иным причинам не может выехать в республиканское учреждение, не может выехать в федеральный центр, они будут оперироваться здесь. Начиная с января месяца специалисты регулярно выезжают в районные больницы Якутии и на их базах оказывают необходимую специализированную хирургическую помощь пациентам. Впервые в истории центральных районных больниц республики проведены 36 тазово-дистальных и прямых ангиографий. Четырем пациентам выполнены жизнеспасающие операции. Ангиопластики сосудов нижних конечностей с реканализацией неоклюзированных участков бедренных артерий баллоном с полным восстановлением кровотока, что помогло данным пациентам спастись от глубокой инвалидизации. То, что проект необходим и показал положительный результат, мы слышим от самих пациентов. Айсен Сергеевич маннык наһаа проект оҥорон улахан махтал. Большая благодарность бригаде врачей, травматологов Республиканской больницы номер 2 города Якутска. Бэйэбитигэр кэлэннэр үрдээх элбэх операцияны оҥордулар. Республиката иккис нүөмэрдээх балыыһа хирурдарыгар дириҥ махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын бу. Прошла операцию и всем благодарна этим врачам, которые приезжают и делают на месте. Мы не выезжаем с родины. Хотим, что еще приезжали, работали. Теперь больше якутян смогут получать высокотехнологичную медицинскую помощь на местах, не выезжая за пределы районов. Здоровье людей – наш главный приоритет. Биэриибит салҕанар. Студиябытыгар биһиэхэ ыалдьыттыы кэллээн Анатолий Николаевич Горохов, Саха Өрөспүүбүлүкэтигэр доруобуйа харыстабылын министиэристибэтин сүрүн травматолог-ортопеда, маҥнайгы сүһүөх травма-центр салайааччыта. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Антон Николаевич, бу видеороликка көрөн аһардыбыт. Олус элбэх улууска үлэлээтилэр мобильно хирургическай биригээдэ быраастара. Биллэн турар, бу биригээдэ састаабыгар травматолог-ортопедтар эмиэ үлэлээтилэр. Дьэ, бу чааһыгар тохтоон, баһаалыста биһиэхэ сиһилии оҕус кэпсиэҥ да. Онтон биһиэхэ биһи травматологтарбыт, основной ведущий травматологтарбыт ити программанан улуустарга сылдьаллар. Итиннэ основное направление буоллаҕына эндопротезирование тазобедренного сустава диэн буолар. Ону таһынан өссө атын травматологическай эпэрээссийэлэри попутно эмиэ оҥороллор. Уопсайынан бу сылга 75 эндопротез оҥоһулунна тазобедренный сустава именно выезднойга. Ону таһынан 4-5 травматологическай эпэрээссийэлэр оҥоһуллар. Ити программа онтон үчүгэй диэн өйдөнүллэр. Ыарыһахтарга бэйэлэригэр миэстэлэригэр быраастар кэлэннэр ханна даҕаны уочаракка турбакка, ханна да айаннаабаккалар Дьокуускайга даҕаны республика таһыгар да барбаккалар миэстэлэригэр эпэрээссийэлэнэллэр. Онон ити туохтаах сүрдээх үчүгэй программа диэн бастакы сылын түмүктээн эрэр. Олус үтүө түмүктэри көрдөрдө дии. Антон Николаевич, биһиги хайаан даҕаны салгыахпыт, эйиҥ кытта кэпсэтибитин. Күндү көрөөччүлэрбит, студиям нөмерин хантабын 8 914 279 сүүрбэккэ 62 сырайан кэлээриҥ. Биһиги билигин кылгас тохтобулга барабыт. Ол кэнтэ хайаатар да салгыахпыт, биһигини бирге болар. Күндү көрөөччүлэрбит, Эйгэ доруобуйа таһаарта салҕанар. Биһиэхэ студиябытыгар Антон Николаевич Горохов ыалдьыттыы олорор. Кини Саха Республикатыгар доруобуйа харыстабылын министерствотын сүрүн травматолог-ортопеда уонна маҥнайгы сүһүөх травма-центр салайааччыта. Антон Николаевич, дьэ, ити мобильнай хирургическай биригээдэ састаабыгар коллегаларгыт үлэлэрин туһунан өссө төгүл сиһилии. Онто ити сыала диэн бастакы сыала туох онто основной сыала барыта ити тэриллибитэ буоллаҕына доступноһа улаатынарааһын була дии. Дьоҥҥо доступнай гына ол аата ыарыһах биһиэхэ кэлэр буолбатах биһи ыарыһахха тиийэбит диye курдук. Ити биир өттүнэн, иккис өттүнэн буоллаҕына доступноһа улаатынарнаатыгар холобура биһи балыыһабыт бэйэтэ сылга оҕорор төһө эндопротеһы оҕорор пределлаах була билигин холобура 805 эндопротез 900 эндопротез оҕоллум быһылга эп. Онтон ити 75 бырыһын эндопротеһа уже оройуонга оҕоһулунна ити аата почти 10 бырыһыан эбии биһи эбэн биэрдибит уопсай республика үрдүнэн эндопротез ахсаанын оҕоһуллубут. Итиннэ гынан били уруккуттан турар проблеманы уочарат проблематын кыччатарга эмиэ төрүттээх этэ. Оннук буолла дии. Көрдөрүү тупсар, онон миэстэтигэр тиийэргит олох эргиччи туһалаах буолла дии. Оннук буолла. Все-таки ыраахтан айаннаан кэлэр хайыыр ыраахха кэлэригэр да ыарахан, онно бу эпэрээссийэлэнэн бүтэн баран хитирэ эмтэнэ дойдутугар төннөрүгэр дважды ыарахан буолла, икки төгүл Кини хаҥардыы эпэрээссийэлэммит киһи баттыгына сылдьар киһи, онон тиийэн атут булаҕына дойдутугар сразу хаалар, дальше эмтэнэр, бэйэлэрин быраастарын көрөннөр кинини дальше эмтииллэр. Онон сүрдээх үчүгэй результаттардаах. Оннук. Онтон ити кыһын бу эйиттэн травматолог ортопед быһыытынан ыйытыахпын баҕарабын. Кыһын ордук ханнык эчэйиилэр элбэхтэрий? Олортон хайдах харысыныахтаахпытый? Ону биллэн турар. Оттон кыһыҥҥы специфика диэн, онто хаамай, конечно, элбэх холодовой травма, тымныы дьайыыта. Аны тымныы тымныыттан хайыыларын эчэйэллэрин үрдүнэн буоллаҕына кыһын халлаан тымныйыытыгар элбэх иҥрас самодельнай обогревателлэри оннугу оҕусталлар, оһохтору Иннэ гынан баһаар эмиэ элбиир. Иннэ гынан холодовой да травман элбиир, уокка да эчийии элбиир. Ону таһынан, конечно, биһи туманнарбыт. Биһи тумаммыт хуолга элбэх ДТП-ны үөскэтэр. Притом буоллаҕына ыарахан содуллаах ити улахан трассаларга тумаҥҥа көрбөххөлөр улахан эчэйиилэр тахсаллар. Ону таһынан, конечно, халтарааммыт. Ол ити хаһан сыл аайы баар проблемабыт. Халтарааҥҥа дьон халтарыйан охторо диэн кыһын саамай элбиир кэмэ. Оннук бэбуллаайы. Суолга айаҥҥа олох икки бүк хэрэхтээх буолуохха наада. Көрөөччүбүт ыйытар, иэччэх ыарыыта артрит диэн баар диэбит сөп. Бу операцията хайдах ааһарый? Онтон бастатан туран бырааска тиийэн көрдөрдөҕүнэ ити артроз, артрит степенин быһаараллар. Ити кини Хоруйбатах? Хас степень повреждениеға раз эпэрээссийэлээбэттэр. Холобура үһүс, төрдүс степень бобупула уже сүһүөх уларыйыыта диэн буолар, эндопротезирование диэн. Ити онтон кыратык технически эттэххинэ сүһүөҕүн полностью тимиргэ уларыйар. Бэйэтин көмүрүө буолбут алдьаммыт сүһүөҕүн быһан быраҕаллар, онно буолуҥугар титановай сплавынан оҥоһуллубут сүһүөх олордуллан биэрэллэр. Онутан анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар операциялары билигин кэлиҥҥи кэмнэргэ көмөлөх көмө хайдах баран иһэрий? Ото биһи байыастарбытыгар, суолларбытыгар, дойдуларыгар чэйэн кэлбит дьоннорго барыларыгар кимиэхэ да аккаастаабакка көмөлөһө олоробут. Эпэрээссийэлэри ыарыынан да буоллун, ранениенан да буоллун оҥоробут биһиги кииммитигэр. Ону таһынан онтон көрдөрө кэлбиттэри барыларын по мере необходимости обследуйдубут. Итиннэ буоллаҕына мин биири сүбэлээн этиэхпин баҕарабын. Ити биһи байыастарбытыгар дойдулара кэлбит дьоннорго кинилэр, конечно, дойдулара кэлбит дьон бастатан туран дойдуларын ахтан, дьоннорун ахтаннар дьиэлэригэр бараллар. Дьиэлэригэр бараннар онно бэйэлэрэ да аҕыйах күн отпускалаахтарын атааран бараннар биһиэхэ кэлэллэр, балыыһаҕа эмтэнэ дьэ көрдөрө. Ону отпускаларын бириэмэлэрэ бүтэн хаалар. Ол бүтэн хааланнан биһи успейдаан тугу көмөлөһүөхтээхпитин полностью успейдаабат түгэннэрбит бааллар. Ол иһин тугунан түгэнинэн туһанаммын тиэрдиэхпин баҕарабын. Төрөппүттэригэр, чугас дьонноругар, уонна байыастарга бэйэлэрэр даҕаны дойдугутугар уоппускатыгар кэллигит, бастакы күннэргитигэр биһиэхэ кэлин. Онтон уже дьэ доруобуйабытын хайдах көннөрөрбүтүн былааннанан бараммыт, онтон дьэ дальше хамсанан барыахпыт буолар. Олус үчүгэй сүбэ буолла. Онтон нэһилиэнньэттэн ордук ханнык кыһалҕанан кэлэллэрий уоннаттан ол төрүөтэ туох буоларый? Оттон биһиэхэ биһи сыантарбытыгар нэһилиэнньэттэн кэлии икки направлениелаах. Биирэ основное, конечно, травма. Киһи эчэйэн куорат тэһиттэн, оройуоннарбытыттан да, улуустан барытыттан кэлэллэр. Иккис направление вот ити ортопедическай туох диэн это сүһүөх уҥуох ырылара. Онно үһүс направлениены өйдөн эппэх хааллым. Билигин дэлби эмиэ элбээбит ириҥэлээх уҥуох ырылара. Элбэхтэрэ. Ити төрүөттэрэ диэн онтон биһиэхэ сыл аайы турар ити артроз, артрит диэн онтон айылҕабыт даҕаны тугунан тымныытынан дьон тымныйарынан даҕаны сүһүөх ыарыытын наһаа элбэх. Ону таһынан кыһыммыт уһуна эбэт буолан уҥуохпут кэбирэх. Д витамиммит тиийбэт, күммүт тиийбэт, уҥуохпут кэбириир, сүһүөхпүт кэбириир инньэ гынан ити элбэх сүһүөх ыарыыта баар биһиэхэ. Ол иһин извечная проблема бу тиэ курдук ити артрозтар кытары охсуһуу. Билэн турар бу маннык тымныы кэмнэргэ ити түүн холобура тобук уҥуоҕа айын били ыалдьар дьиэчилэр дьэ кыйар дииллэр, нүөлүйэн ыалдьар дииллэр. Ол эмиэ тоҥуруттан буолан сөп буоллаа дии. Оттон биир хаамай основной причина биһиэнэ. Уура оттон икки причина диибит. Биирэ уҥуох кэбирээһинэ, эмиэ климатическая особенность быһыытынан иккиһэ була, конечно, хроническай тымныы. Бу тобук сүһүөх тыа дьарнаантыгар хайаан да бу биирдэ ууга түһэн дуу, хайаан дуу күүскэ тымнытан эрэ диэн буолбатах. Хроническай тымныы диэн баар. Ол биир күн аайы остановкаҕа тураммыт кыратык тоҥорбут, ханна эрэ тымныы дьиэҕэ үлэлиир буоллахпытына күн аайы кыратык тоҥорбут, ити кыра-кыратык киһи доруобуйатыгар охсон иһэр, сүһүөҕүн кыра-кыратык ырытынан иһэр, онно сааһырар кэм саастарыгар дьэ кэлэн сүһүөхтөрүгэр охсон таһаарар. Кэрбии сылдьар буоллар дии. Онтон сэнэн бу маннык аһылык иин суолтата төһө улаханый бу маннык ыарыыларга? Холобура, хайдах аһыырбытын сүбэлиэҥ этэй? Аһылык суолтата диэн билиҥҥи кэмҥэ, конечно, алдьархай улахан оруоллаах. Биһиэхэ ити хаамай распространенный остеопороз диэн уҥуохпут кэбирээһинэ. Ону буоллаҕына биһи просто аҥардас кальцийы иһиэммит ол уҥуохпутун бөҕөргөппөппүт. Тоҕо диэтэр онно причината элбэх. Күн уота баар буолуохтаах, оччоҕуна күн уота баар буоллаҕына киһи организмыгар Д витамин үөскүүр, Д витамин үөскээтэҕинэ ол же кальцийбыт уҥуохпутугар откладывайся гынар. Онтон ол Д витамиммит суох буоллаҕына биһи кальцийы төһө да истэхпитинэ ол төһөнү истибит оннук же тахсан барар туһата буолаҕа. Ол иһин буоллаҕына биһик естественно күммүтүн элбэтэр кыахпыт суох хайдах даҕаны. Онон Д витамина хуора искусственно сылаа иһэ сылдьыахтаахпыт уонна ханнык аһылыкка элбэҕин билиэхтээхпит холобура ити балык балык астарга в основном морской речной балыкка уонна хиикэйдии иһээҥҥэ туустаахтыы иһээҥҥэ кини Д витамин элбэх уонна кальцийа элбэх уонна үчүгэйдик усваивайся гынар ону таһынан биһи төрүөт былыргыттан таһахалар абыраан сылдьыбыт үүт аспыт кальцийдаах, үчүгэйдик усваивайся гынар. Уонна именно молочно-кислой форматыгар аата хахалар мээнэҕэ былыргыттан хайабатахтара буолу былыр наар суорат, таҥ оннук барыта молочно-кислый продуктан аһатан хииллэр. Итинтикэн буола үрдээх үчүгэйдик усваивайданар уонна кальция уҥуоххар именно тиийэр. Билигин онтукабытын төрүт аспытын өйдүөхпүтүн наада. Тонна белковай аһылыгы, конечно, бэйэбит төрүт аһылыкпыт буолан бары хайаан даҕаны эти оһох хатаан аһаабаппыт, олорбоппут. Онон оннук Көрөөччүбүт эмиэ ыйытар, олус интэриэһинэй ыйытыыны биэрбит. Сүһүөх ыарыыта удьуорунан бэриллэр дуо? Сүһүөх ыарыыта бэйэтэ конкретно удьуорунан бериллии диэн суох гынан барар предрасположенность диэн бар. Предрасположенность к заболеваниям диэн ол аата артрит ити аутоиммуннай ыарыылар артриттар тугунан удьуорунан бэриллиэхтэрин сөп предрасположенностара ол аата киһиэхэ төрөппүттэригэр эһээлэригэр хос эһээлэригэр оннук ыарыылар баар буоллахтарына бэйэтэ хэрэнэ сылдьыахтаах ол хэрэҕэ туохха олоҕурар итини время от времени обследуйся гынан көрүөхтээх анализтары туттаран көрө сылдьыахтаах харыстаныахтаах тымныйбат гына оннук диэбит курдук хим биир предрасположенность диэн баар буолар артритка именно онтон артроз буллаҕына туох да наследственная предрасположенность суох это просто механический износ уонна тымнытыы диир курдук Онон биллэн турар дии эрдэ эппит бары фактордарын ол суох буоларар кыһалыннахха биллэн турар ыдьымыкка буоллаай. Оннук бэҕэн тон эрдэттэн бу маннык ыарыы ыалдьар кутталлаахпын диэн билэр буоллаххына онтон харыстанаргар эмиэ арыйдааны туох буолла көмөлөөх буолла. Онутан кэпсэтиибит түмүгэр Антон Николаевич көрөөччүлэрбитигэр өссө төгүл чопчуйан туга этиэҥ этэй? Онтон мин көрөөччүлэрбитигэр онтон бэҕэһээтин харыстана сылдьын диэн этиэхпин баҕаран иһэбин. Особенно ити бу бүгүҥҥү темабыт онтон ити кыдьык сүөх темата, кыһыҥҥы тема диэн онон кыһын кэлбитинэн бары үчүгэйдик таннаан, ыраах айанныыр буллахпытына былааммытын былааммытыгар бэлэмнэнэн, эмискэ олордубут даҕаны туунан танна сылдьарбытынан айаннаабакка бэйэбитин харыстаан, дьоммутун харыстаан уонна кэлэн иһэр онтон бырааһынньыгын аһаҕа дьылынан эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Анатолий Николаевич, махтанабыт. Бүгүн олус күргүөмнээх үлэҕиттэн быыс булаҥҥын биһиэхэ кэлэн сүбэлээбиккэр, сэһэргээбиккэр үлэҕитигэр ситиһиилэри баҕарабыт. Көрсөххө диэри. Эһиэхэ эмиэ махтал. Күндү көрөөччүлэрбит, эйгэ здоровья таһарта салҕанар. Медицина кыһалҕаларын чинчийэр Саха сиринээҕи научнай киин иһинэн нейродегенеративнай ыарыылар кииннэрэ үлэлээбитэ номнуо 5 төгүрүк сылын туолла. Быраастар үгүс конференцияларга, экспедицияларга сылдьаллар. Бу бөлөх ыарыылар утары чинчийиилэри уонна олус улахан хабаннаах үлэни ыыталлар. Биһиэхэ ыалдьытты кэллилэр бүгүн Татьяна Кимовна Давыдова, невролог-быраас, нейродегенеративнай ыарыылар кииннэрин салайааччыта, сүрүннүүр научнай үлэһит, медицина наукатын кандидата. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Уонна Юлия Ильинична Хабарова, нейродегенеративнай ыарыылар кииннэригэр неврология отделениетын сэбиэдиссэйэ, научнай үлэһит. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Уонна Николай Николаевич Сыромятников, нейродегенеративнай ыарыылар кииннэрин невролог бырааһа. Үтүө күнүнэн. Татьяна Кимовна, эйигиттэн саҕалыахпын баҕарабын. Баһаалыста биһиэхэ ханна бу нейродегенеративнай ыарыылар диэннэр ханнык ыарыыларый? Көрөөччүлэрбитигэр баһаалыста санатыахха эрэ. Нейродегенеративнай ыарыылар биһи уже былырыын эмиэ передача тахсан сылдьыбыппыт, ону санатыахпын баҕарабын. Ити нервэ ыарыл нервэ клеткалары кэхтэн хатан хаалаллар. Ол харахха көстөр. Микроскоп нөҥүө көрөҕүн. Ох, ол Көстүбэт. сибикилэри көстөр буоллаҕа. А так били микроскопическай эҥин исследование оҥордохто онно көстөр буоллаҕа. Араас били обследование, нейровизуализация эҥин. Курдук ымыртыларга, кытыларга эҥин көстөр. Ол функциялар, ол клеткалар функциялара мөлтөөтөҕүнэ киһи уже куһаны хамс били куһаны хамсыыр, хаамар буолар, куһаны хаҥарар буолар, уонна били целенаправленный туох хамсаналлар хамсаныылар бааллар диир холобур там уу кутарга, көнөктүк хаамарга, тыынньахтанарга, чэ бытовой хамсаныыларга онтулары бэргиир уонна били үчүгэйдик уже кыайан туттубат буолаллар. Биһи аан дойдуга буоллаҕына ити нейродегенеративный ыарыылар бу бүтэһик 30 сылга олох наһаа тарҕаннылар. Ол иһигэр буоллаҕына бастакы миэстэҕэ Альцгеймер ыарыыта турар уонна Паркинсон ыарыыта турар. Үһүс миэстэҕэ болезнь двигательного нейрона турар. Ол аата буоллаҕына били мотонейрон диэн баар киһи нервнэй систематыгар. Ол мотонейрон буоллаҕына киһи хамсаныытын дьаһайар функциялаах. Ол функцията алдьаннаҕына эмиэ киһи кыайан хамнаабат буолар. Кыайан ыйыстыбат, кыайан хаҥарбат, илиитэ атаҕа хамсаабат буолан хаалар. Хомойуох иһин ити ыарыылар буоллаҕына туохтан үөскииллэрэ билигин даҕаны үчүгэйдик биллэ илик. Конечно, аан дойду учуонайдара бары чинчийэн көрөллөр, бары итини изучайдыыллар. Ол гынан баран билигин өссө даҕаны элбэх үлэ үөрэтиллиэхтээх, үөрэтии бара турар. Ону биһиэхэ буолар бу саха сиригэр ити биһиги эмиэ ыһыантырбыт ити Альцгеймер ыарыытын атын деменциялары үөрэтэбит, Паркинсон ыарыытын үөрэтэбит. Уонна биир саха сиригэр спиноцеребеллярная атаксия диэн удьуор ыарыы баар. Ол эмиэ киэҥник тарҕанан турар бу биһиги саха сиригэр. Ол ыарыыны үөрэтэбит. Ити уонна боковой амиотрофический склероз, болезнь двигательного неврона диэн ити түөрт ыарыыны чинчийэн үөрэтэбит в основном. Биһи туохпутугар, ыантырбытыгар. Билигин биһи кылгас тохтобулга барыахпыт, ол кэннэ хайаатар да салгыахпыт, күндү көрөөччүлэрбит биһигинниин бииргэ буолаарыҥ. Биэриибит салҕанар. Биһиэхэ медицина кыһалҕаларын чинчийэр Саха сиринээҕи научнай киин быраастара ыалдьыттыылар оллор. Татьяна Кимовна ти этэн аһардыҥ дии, биһиэхэ түөрт диагноһы ордук чинчийэбит диэҥҥин. Уонна тобут кииҥҥит үлэлээбитэ номнуо 5 сылгыт туолла. Ханнык ситиһиилэри бэлиэтиигитий? Ситиһиибит элбэх буолла дии. Бастакынан туран буоллаҕына биһи ити туох круглосуточный стационар диэн астахпыт дии. Итинник стационар ханна да суох этэ. Ол биһи аһар кэммитигэр холобур ити нейродегенеративнай ыарыылаах ыарыһахтар буоллаҕына ханна да эмтэммэт этилэр. Кинилэр куһаны хаамаллар, куһаны хаҥараллар. Кинилэргэ поликлиникаҕа холобур обращайся гынар олох ыарахан этэ эбит. Ону итинник стационар суох этэ биһиэхэ буоха иһигэр Ити РБ2-ҕа буолла биэс эрэ куойкалаах диибит, онно буолна биллэн турар ити элбэх төһө бэлээх киһи онно киирэй, суох буоллаҕа. Ону экстренно киирэллэр. Ону в основном экстренно киирэр буоллахтара дии. Онон буоллаан ити улахан ситиһиибитин ити отделение аһыллыбыт 30 куойкаҕа. Вот онон буола ити баҕалаах показаниялаах дьоннору ыарыһахтар бу Юлия Ильинична туохтыыр бартын көрөр уонна показаниялаах буоллаҕына онно киллэрэн иһэр обязательно киллэрэбит уонна сылга хаста даҕаны туохтуубут ыҥыраммыт иккитэ үстэ ыҥыран эмиэ эмтиибит көрөбүт Юлия Ильинична айттан ыйтабын бу Паркинсон ыарыы үөскүүр сүрүн төрүөттэрэ туохтар буолалларый Бу Паркинсон ыарыыта буоллаҕына, бу кэнники бириэмэҕэ мин аһа элбээтэ. Бу республика араас райоттарыттан киһи бөҕөтө киирэн сытар. Ону диагнозтарын биһи отделениебытыгар бары быраастар совместный осмотр көрөммүт туруорабыт. Онно буоллаҕына кини сүрүн биричиинэтэ бу күҥҥэ дылы эмиэ үөрэтиллэ сылдьар ити баарын Татьяна Кимовна эппитим курдук. Уонна буоллаҕына сабаҕаланар биричиинэлэрэ биллэллэр. Ол ата буоллаҕына кини генетически молекулярнай буолуон сөп, генетическэй фактор буолуон сөп. Бастакытынан, иккиһинэн буоллаҕына тас эйгэ дьайыыта. Ол эбэтэр онно ити токсическай веществолар сыттарын эбэтэр онно онно сыһыаннаах үлэлээх дьоннорго сэрэхтээх буолуон сөп. Уонна буоллаҕына травма последствиета буолуон сөп төбө травмата. Кэнникиннэн отдаленнай ырааҕынан последствиета буолуон сөп. Ити сабаҕаланар биричиинэлэрэ буолар сүрүн. Онтон холобура хас саастан биллэн баран сөбүй? Ханнык сибикилэргэ холоро болҕойуохха нааданы? Билигин буоллаҕына болезнь Паркинсона уопсайынан урут-уруккаттан возраст зависимайга ыарыыларга киирэр. Ол аата буоллаҕына киһи сааһыран баран ыалдьар. Алтыоннарыттан, сеттуоннартан тахсыбыт дьоннорго биллэр сөп. Онтон өссө семейнай формалар бааллар, то есть генетически бэриллээһин. Ол форма Паркинсон ыарыытыгар эдэр эрдэхтэриттэн ыалдьан саҕалыыллар. Ол эбэтэр твердоннарыгар дылы уже бастакы сибикилэрэ биллэр. Бастакы сибикилэрэ буоллаҕына Паркинсон ыарыытыгар бытаарааһын, киһи бытаарбыт бытааран хаалар, салыбырааһын баар буолуон сөп, илиитэ-атаҕа салыбыраан киирэн барар уонна саҥа толоруйан сөп. Саҥата кыччыыр, иһиллибэт буолуон сөп уонна буоллаҕына буочардара уларыйар. Сорох дьоннор буочардарыттан өйдөөн көрөллөр, что бу хаас эрэ сыллаахха бастаан буочарым уларыйбыта диэн буолар сөп. Ол курдук өссө биир причината буоллаҕына туох Оттон ити основной туохтара ити буолар сибикилэрэ. Олус үчүгэйдик баһардыҥ, аһа сиһилии. Николай Николаевич, онтон ыйытыахпын баҕарабын бу память диэн нуччалыта, сахалыы өйгө тутуу, бу мэйии үлэтэ өр сылларга дьэ сытыы буоларын гына биһи хайдах дьаһаныахтаахпытый? Хаамай туох наадалаах сүбэ туох буолар үөрэнэ сылдьыахха наада наар тугу эрэ хаҥаны билиэххэ наада холобура бу вузка дуу эбэтэр техникумҥа дуу үөрэнэн бүтэн баран иһин биир атын сиргэ эмиэ салгыы үөрэниэххэ наада уонна тугу сүбэлээччилэр холобура эн бэйэн үөрэммит специальноскар сибээс специальноскын кытта сибээстээх буолбакка атын маннык туора атын үөрэххэ талаһатыахха наада диэн. Атын эйгэҕэ атын эйгэҕэ киирэ сатыахха наада, атын эйгэттэн киирэргэ куттанымыахха наада. Онно буллаҕына иккиһинэн дьону-сэргэни кытта наар кэпсэтэ алтыа сылдьыахха наада. Холобура, сааһыран баран тухпут атаспыт, маннык кэпсэтэр дьоммут аҕыйыыр буоллаҕа дьэ, холобура дьиэ кэргэммит эрэ хаалыан сөп. Оннук буолар түгэннээх буоллахпытына оччоҕуна деменция диэн оннук кутталаах, оннук ыарахан ыарыы үөскүүрэ эмиэ үөскүүрэ үрдүүр. Ол иһин буллаҕына дьону маннык туох ол бараас мероприятиеларга, маны бырааһынньыктарга дьону кытта кэпсэтэртэн, манна билсиһэртэн эмиэ маннык куттаммакка наар оннук алтыга кэпсэтэ наада. Уонна үсүһүнэн хамнаныахха наада. Туох спорт диэччилэр сөп. Уонна буоллаҕына кэнники кэмҥэ буллаҕына хаамай үчүгэй хамнаныы туох буолар үҥкүү дииллэр ону соҕотох үҥкүү буолбакка атын киһини кытта үҥкүүлүүр ордук дииллэр төбөтөхө аһаа маннык атын киһи паралаах буолуоххун наада аһаа паралаах буолуоххун наада оччоҕуна буллаҕына маннык ну туох профилактический эффект онтуота үрдүк буолар үчүгэй үрдүк буолар Олус интэриэһинэй чинчи кэтэн көрүүбүт. Татьяна Кимовна, бу тартааҕыта эһиги Казахстаҥҥа сылдьан кэлииччи, народтар иккардылар конференцияҕа. Бу конференцияҕа дьэ тугу биэрдэ эһиэхэ? Ити конференция буоллаана хэтинни алтыстан ахсыска дылы буолбута. Онно буола биһи буолан бара сылдьыбыппыт. Биһи директорбит Романова Анна Николаевна наука билимин доктора Юлия Ильинична бара сылдьыбыта. Уонна мин уонна мединститут доцена Тапахов Алексей Алексеевич ити биһи республиката биллэр паркинсолог буолар кини. Аамаҥнай кини үөрэтэн киирэн барбыт ити ыарыыны. Вот, онно буоллаана то Орто Азия дойдуттан кыттыбыттар учуонайдар Турцияттан баар этилэр уонна Великобританияттан кэлбиттэр, Россияттан кэлбиттэрэ. Вот наһаа үчүгэй үрдүк хитимнээх конференция ааспыта. Онно буоллаана биһиги бары доклад оҥороммут хайаатыбыт оттон бэйэбитигэр эрэллээх буоллубут, потому что атын да кинилэр курдук эмиэ биһиги тэҥҥэ үлэлиир эбиппит, кинилэртэн туох да биһиги туохха да хаалбата эбиппит дии оннук хана үөскээбит биһиэхэ уонна дальнейшем үлэлиирбитигэр эмиэ туох эрэл үөскээтэҕэ дии. Вот уонна ити докладпыт докладпытын истэн иҥин бараннар ити глобальный проект по болезни Паркинсона диэн баар этим туохха аан дойдуга. Ону буоллаана ити Орто Азия тюр норуоттары үөрэтэр туох баар Казахстаҥҥа Южно-Казахстанская медицинская академия кинилэр үөрэтэллэр үөрэтэр эбиттэр уонна биһини буоллаана тюр омуктарга киирэбит быһыытынан эмиэ биһи бу проекпытыгар киириэххитин сөп диэн биһиэхэ предложение оҥорбуттар онно биһи докладпытын истэн иҥэн бар онно биһи үөрэн кытта онно сөбүлэстэхпит дии онон ол биир улахан ситиһиибит ол буолар ол аан дойдутааҕы проекка биһиги ынтарбыт киирэн үлэлэһиэхтээх вот онно ото ол хылай буолар конференция онон бар эһиил эмиэ барыахпыт туох эбит ситиһиилээх буоллахпытына результат эҥин ыллахпытына Олус үчүгэй. Юлия Ильинична антон бу чуолаан Паркинсон ыарыттан харыстаныы хайдах буолуохтааҕый сэһэлии кэпсээтэххэ? Онтон Паркинсон ыарыытыттан харыстанар буоллахха, ити баарын эппитим курдук чуолаан дьааттаах веществолар кытта ыксары үлэлиир буоллаххытын сэрэниэххитин наада. Ити бастакытынан иккиһинэн буоллаҕына туох травма төбө травматыттан эмиэ харыстаныахха наада травмаҕыт ой төбөҕүтүн мэйиигитин олох харыстыы сылдьыҥ уонна буоллаҕына травмалам травмалаах ийэм буоллаххытына аһылаайы хотя бы неврологка көрдөрөҥҥүт эмтэнэ көрүнэ сылдьыаххытын наада уонна буоллаҕына улахан ити паркинсоническай туох центр рекомендацияларынан кофены рекомендуйдуллар иһэргэ. Аха. Если холобура атын ыарыыгытыгар противопоказанияҕыт суох буоллаҕына, кофены иһиэхтээххит. Ону буоллаҕына ити профилактика болезни Паркинсона курдук барар эбит. Уонна буоллаҕына уопсайынан киһи сааһыран да баран ити лечебная физкультура, сканди ходьба, активный образ жизни ити барыта бара туруохтаах тохтолоһуох ити даже биһиэхэ холобура болезнь Паркинсон туруорбуппут кэннэ биһиги бэйэбит уже рекомендацияҕа кинилэргэ кэпсиибит активный олороллоругар то есть олорон хаалымыахтарын наада хамсанан имсэнэн чааһынай дьиэлээх буоллаххытына таһырдьа тахсан хаар күрдьэн үлэлэнэн төһөннөн кинилэр инник хамсаналлар оччоннон ити Паркинсон диэн уопсайынан дофамин диэн нейромедиатор кыччыыр төбөҕө ол естественно выработкаланар сөп дьиҥинэн ону буоллаҕына ол хотя бы кыракый көмө курдук бэйэтэ организм оннук дофамины выработкалыы сатыыр сөп хамсанар буоллахтарына көмө курдук да уонна буоллаҕына позитивный образ жизни кытаатан стресстан стресс ылларбакка күлэ-үөрэ сылдьан ханна эрэ творческай концерттергэ кыттан бэйэҕитигэр үчүгэй эрэ тулалыыр гына оҥостон оннук олоро сатыахха наада кыалларынан Наһаа үчүгэй эттиҥ. Алыс сиһилии наһаа үчүгэй кэпсээтэ. Николай Николаевич, онто те деменция чааһыгар дии, арай элбэхтик холура умнар, тэмнэр буолбут киһи, ону бэлиэтии көрөр буолбут, оччоҕуна кини ханнык специалистка тиийиэхтээх? Бастакытынан туран неврологка барыан наада. Онон неврологка буллаҕына нейропсихологическое тестирование диэн онтон тест оҥоруохха наада сөп. Ону буллаҕына ити вопроска боростуой баайы вопростар баар буолааччылар. Хорох дьон буллаҕына оҕо оҥорор боппуруостара оҕо маннык оҕоҕо сыһыаннаҕа мииттэн ыйытаҕа диэн кыһырайын санааччылар. Ону буллаҕына туох ити боппуруостар буллаҕына туохтук маннык дөбөҥнүк өйдүүргэ дөбөҥ буолан оҥоһулуннахтара дии уонна түргэнник оҥорор гына ол иһин буоллаҕына туох холобура кыра оҕо оонньуутун курдук маарыҥныыр сөп гынан баран оннук маарыҥныыр маарыҥныыр эрээри кини буоллаҕына бу деменция диэн сүрдээх ыарыыны буоллаҕына атын ыарыыттан маннык арааран көрөргө буолла көмөлөһөр ханнык баар специалистка. Ону бастатан туран буллааны ити неврологка барыахха наада. Ону невролог буллааны эбэһээт туох оҥотторуоҕа, тест оҥотторуоҕа. Ол тестка холобура үчүгэй маннык нормальный результат буллаҕына, оччоҕуна деменция суох диэн буолар. Онтон холобура кыратык аллараа түспүт буоллаҕына, онно уже обследование хааланар, ымыртан отторуохтарын сөп, анализка ыытыахтарын сөп. Онно буоллаҕына туох холобура атын стационарное эмиэ маннык обследование маннык сүбэлиэхтэрин сөп, ыытыахтарын сөп. Эбэтэр буоллаҕына холобура туох биһи сынтырбытыгар эмиэ кабинет памяти диэн баар, онно эмиэ хуруттаран консультацияланыахха сөп. Онтон маннык көннөрү умнуган буолуу уонна түһэйии Хитимнээхтэр дуу? Көннөрү умнуу буллаана холобура, ну, туох гериатрдар ин туһанааччылар, манна старческая забывчивость диэн маннык синдром бар кинилэргэ. Ол буллаана холобура туох внимание диэн маннык туох бар киһи өйүн-төйүн маннык эйгэтигэр киссэр термин буолар. Онно буллаҕына Ол туох умнуган булааһын буллаҕына ити киһи сааһырдаҕына ити внимание диэн мөлтүүр һэп внимание диэн буллаҕына ол аата туох киһи маны информацияны үчүгдүк төһө үчүгдүк ылынаҕын диэн һэп холобура элбэх бириэмэ наада буолуон сөп эбэтэр хатылыахха наада буолуон сөп оччоҕуна буллаҕына туох киһи өйдүүр уонна туох олоҕор ыарырҕаппат һэп онтон холобура деменцияҕа ити внимание эрэ буолбакка, атын маннык киһи өйүн-төйүн эйгэтэ эмиэ моһуогурар. Холобура, киһи иһирэйин билбэт буолуон сөп, тыллары умнуон сөп, хаҥарара мөлтүөн сөп, тыллары умнуон сөп, тыллары өйдөмүөн сөп. Ол буллаҕына туох уже деменцияҕа киирсэр. Ол иһин буллаҕына туох киһи хоҕотоҕун олорор буллаҕына хатаан ити маҕаһыыҥҥа тахан киирэр, маны счет тухтарын коммуналкатын импортын хонтуруолу хаччытын сүтэрбэт, хаччытын үчүгэй хонтуруолу ааҕа сылдьар, дьон ирэйин бутуйбат. Онно буллаҕына туох хатаан астыыр бэйэтин көрүнэр им буллаҕына чоҕуна деменция суох дьон буолар. Онтон холобура ким эрэ аттыгар баар буолуон наада буоллаҕына, эбэтэр наах хонтуруоллуу сылдьыахха наада буоллаҕына, оччоҕуна ити туох деменция баар буолуон сөп диэн буолар. Хаалыныыта буолуон сөп. Хаалыныыта буолуон сөп. Онно деменция баар суох диэн биир специалист этиэхтээх. Көрөөччүлэрбит биһиэхэ мелус көхтөөхтүк кыттыһаллар дииллэр. Сөп. Аха. Олус элбэх диагноз туһунан ыйыппыттар. Барыта хомойуох иһин иһиллибэтэ буолуо. Холобура, Паркинсоннаах маҥнайгы группа инбэлииттээх киһи эмин подбордатабыт, көрдөрө сылдьыбыппыт диэн эһиги пациеҥҥыт суруйар. Саха сиригэр төһө элбэх киһи ыалдьарый диэн ыйыталлар онно. Паркинсон. Паркинсон ыйыппыт. Отон бу кэнники сылларга улаханнык эбилиннэ. Ол ахсаанын конкретно этэр кыахпыт суох пока на данный момент. А так уон ахсыс, уон тохсус сыллардаах ааҕыыларынан ити Алексей Алексеевич регистр оҥорбута республика киэнин Саха Якутии. Ол, ол туоҕунан где-то 500-тэн тахса киһи онно уже ахсааҥҥа баар этэ. Аха, уонна ити үксүн билигин өйдөөн көрдөххө ити туох кэнниттэн элбээтилэр ковид ыарыытын ааһан бараннар ити баарын эппит курдук сибикилэр уже үөскээннэр диагноз Паркинсон диэн буолбуттар эмиэ бааллар. Хомойуох иһин баар. Хомойуох иһин оннук баар аха. Татьяна Кимовна онтон түмүккэ көрөөччүлэрбитигэр эмиэ бэйэн баҕанаан тиэрдэрим буоллар. Мин түмүккэ этиэм этэ, убаастабыллаах Саха сирин олохтоохторо, эһиги ити нейродегенеративнай ыарыылаах дьоннордоох буоллаххытына бэйэҕит бу семьяҕытыгар уонна бэйэҕит уонна пациеннар санааҕытын олох түһэримэҥ, бэйэҕитигэр эрэллээх буолуҥ. Уонна иһин биир бу ыарыылар причинэлэрэ иһин биир биллиэхтэрэ, ону эһиги олох онно эрэниэхтээххит уонна санааҕытын олох түһэримэҥ. Эһиги хайдах ыарыыгытын ылынаҕыттаан ол курдук эйгэҕит оннук буолар. Онон буоллаҕына, холобур, постоянно куһаҕан настроениелаах, депрессиялаах буоллаххытына эйгэҕит эмиэ оннук же буолар. Онон буоллаҕына, дьоҥҥутун хомоппот курдук бэйэҕит хомойумаҥ, ити стресскэ ылларымаҥ. Онон олоххо эрэллээх буолуҥ, позитивнай куруук. В общем, олоххо тардыһыахха, үчүгэйгэ тардыһыахха наада. Махтанабыт бүгүн кэлин биһиэхэ олус үчүгэйдик сиһилии сэһэргээбиккитигэр, бартын быһааран биэрбиккитигэр, үлэҕитигэр өссө даҕаны үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Махтал. Биэрэбит салҕанар. Эн тугу аһыыгын, онтон эн доруобуйан быһаччы тутулуктаах диэни биһиги элбэхтик истэбит. Биһиэхэ салгыы сүбэлии кэллэ Раиса Гаврильевна Аржакова, Дьокуускайдааҕы үһүс нүмердээх балыыһа ыарыыны сэрэтэр отделениетын терапевт бырааһа. Үтүө күнүн. Үтүө күнүн. Дьэ бу аһылык, аһааһын уопсайынан эмиэ бу айылҕа быһыытынан сокуоннардаах эбит дии. Бу туһунан баҕас биһиэхэ сэһэргэ эрэ. Это бу Аалык айылҕа быһыытынан сокуоннардаах ити биһиэхэҕэ баар. Бастакы үс сокуон, онтон үс сүрүн сокуон диэн этиэхпин баҕарабын. Бастакы сокуонунан буолла биһиги кормовой база диэн нууччалыы эттэхпитинэ кормовой база, ол аата биһиги аһылыкпыт. элбэх көрүҥү киллэриэхтээх. Ону бу биһиги элбэх көрүҥү буллаҕына, бу бүгүн ыллыбыт дьону кормовой базам кэҥэтэн барабын диэн буолбатах. Би оҕобут кыра эрдэҕиттэн бу оҕо төрөөтө, биир сааһыгар дылы оҕо ийэ үүтүнэн аһыыр, онтон дьэ биир сааһыттан кини аһын кэҥэтэн барабыт биһиги төрөппүттэр быһыытынан. Манна биһиги араас хас ас көрүҥүн киллэрэн иһэбит, кыра-кыралаан киллэрэбит. Төһө элбэх ас көрүҥүн кытта биһи оҕону билиһиннэрэбит, оччонон бу оҕо кормовой базата улахан элбэх буолар. Улаатарыгар кини бу сүдү күүс буолар сөп. Онтон бу оҕо бу биирдэ биирдэ боруобалаата бу ону куруутун аһыы сылдьыахтаах диэн буолбатах буоллаҕа дии. Ону улаатта Оҕобут улахан киһи буолла уонна бу сылдьан эрэммит биһиги хороҕор эппит-сииммит барытын билэр диэн этэбит. Ону эппит-сииммит биһиэхэ биллэрэр туохпут эрэ дефицитнэй состояниеҕа киирэн хааллахпытына биллэрэр мин тугу эрэ сиэхпин наһаа баҕаран кэлэбин дии биһи баран буолааччыбыт дии. Ол буоллаҕына биһиги урут хаһан эрэ боруобалаабыт аспыт тыгар баар элемент ханнык эрэ эттигэ бу биһиэхэ тиийбэтин биһи эппит-сииммит биллэрэр. Оччо холобура мин сылдьан эрэммин туустаах тугу эрэ иһиэхпин баҕаран кэлэбин или тугу эрэ наһаа маннык дьикти аһы сиэхпин баҕарабын Бу мин урут билсибит аспын этим-сииним миэхэҕэ биллэрэр буолуон сөп, көрдүүр буолуон сөп. Онон төһө биһиги кормовой базабыт улахан киэҥ. Оннук сиэххин баҕарар аһылыккын эн тутар сиэхтээх. Сиэхтээх. Баар оҥоруохтаах. Баар оҥоруохтаах. Ол оннук буоларын туһугар бу биһиги элбэх аһыгыты билсиэхтээхпит. Хөп, онно Иккис сокуонунан буоллаҕына, закон прихода и ухода диэн сөп. Ол аата буоллаҕына, туох барыта кэлэр уонна барар. Оттон айылҕаҕа эмиэ оннук баар. Дьэ, ол иһин буоллаҕына, кэлбит ас маннык барыахтаах диэн сөп. Ол аата биһиэхэ хайдах аһыыбыт уонна аспытын биһиги энергия быһыытынан хамсанан таһааран иһиэхтээхпит. Энергия быһыытынан таһаарыахтаахпыт хамсаныынан уонна оттон биһи физиологически организммыт чөлдүк чөл туруктаах буоллаҕына, кини физиологически эмиэ таһаарар ыраастанан иһэр сөп. Иккис, үһүс, ити иккис сокуон буолар. Үһүс сокуон буоллаҕына, биһиги аһылыкпытыгар бүтүн айылҕа оҕолоро буоларбытынан биһиги күн күн тугунан олоробут дии, күн хаамыытынан олоробут диэн. Бу биһиги организммытыгар эмиэ үрдээҕин баар, эппитигэр хааммытыгар циркадные ритмы диэн сөп. Ол аата буоллаҕына биһиги күн таҕыстаҕына уһуктабыт, күн киирдэҕинэ утуйабыт. Ону кытта биһиги эппит-симмит айылҕаны кытта тэҥҥэ айылҕа хаамыытын кытта тэҥҥэ олорор биологическай ритмнаах испитигэр. Ол аата буоллаҕына биһи хаһан утуйан турар, хайдах утуйан турарбыт, хайдах режимынан олорорбут, биһиги ас буһарарбытыгар организммытыгар туох баар сүдү улахан организммытыгар барытыгар дьайар. Ол иһин ити үс улахан сокуону биһиги сөпкө туһанар буоллахпытына, биһиги доруобуйабыт чөл туруктаах Чөл чэгиэн сылдьабыт. Онтон уопсанан ити кормовой база диэн баһардыҥ дии. Онтон чөл чэгиэн аһылык тутула тугуй? Төһө бырыһыан бу белок буолуохтааҕый? Төһө бырыһыан оҕуруот аһа итини? Оттон аһылык буллаҕына биһиэхэҕэ рациональный питание диэн билигин өйдөбүл баар сөп. Ол аата буллаҕына биһиги белок, жирок, жир, углевод биһиэхэҕэ хайаан даҕаны рациоммутугар сөптөөх тугунан бырыһыанынан киириэхтээх. Белок биһиэхэҕэ 56 бырыһыан уонна 60 эмиэ 70 бырыһыан жир баар буолуохтаах. Потому что биһиги бу айылҕабыт быһыытынан биһиги хоту олорорбут хоту олорор буоламмыт биһиги тип питаниебыт белково-жировой основной биһиги аһылыкпыт сөп. Ол аата биһиги сыалаах уонна белковай аһылыгынан аһыыбыт. Ол аата биһиэхэҕэ өбүгэлэрбититтэн фермент ону буһарар ферменнэр уже били айылҕа бэйэбитигэр хааммытыгар синтиэрэпитигэр хааммытыгар иҥэ сылдьаллар ол иһин белково-жировой тип питания диэн ааттанар биһиэхэ аһылыкпыт. Онтон туоруур отоло ол улахан сыыһа буолар буоллаа дии. Оттон белок, жир, углевод биһиэхэ барыбытыр улахан наадалаах. Холобура белок полностроительный материал буолар биһиги организммытыгар. Белогу буллаҕына биһиги араарабыт растительный Оҕолор били хороҕор эттэн аккаастаналлар хайыллар олус улахан охсуу болар. Улахан охсуу болар, аха. Улахан охсуу болар, потому что аха, раститель туох живот белок животный уонна растительный диэн арахсар. Онон животный белок буллаҕына бу кыл-сүөл белога биһиэхэ хайаан даҕаны наадалаах. Кини белок организмытыгар кислороду хайыр, органнарбытыгар тириэрдэр, ол иһин биһиэхэ белок тиийбэт буоллаҕына гипоксия буолар, то есть хаан хааммыт аҕыйах буолуон сөп, анемиялаах буолуохпутун сөп. Онтон бу хаан буоллаҕына биһиэхэ туох баар организмтыгар бата кислороду тириэрдэр. Ол курдук жир эмиэ кислородка улахан оруолу оонньуур, потому что жир буоллаҕына биһиги тыҥабытыгар баар. тыҥабытыгар альвеолабытыгар маннык альвеола диэн маннык тыҥаҕа пузырь курдук маннык эттиктэр бааллар. Кинилэр буоллаҕына бу жир ис прослойката жиртан турар. Бу жир буоллаҕына кини кислороду эмиэ маннык киллэрэр таһаарар туохха үлэтигэр тыҥабыт үлэтигэр улахан оруолу оонньуур аһаа. Ол иһин үрдээх жир эмиэ наадалаах биһиэхэҕэ. Онтон уу эмиэ оруола олус улахан буолуохтаах. Уу аһаа ити буллаҕына питьевой режим диэн биһиэхэҕэ уу ууттан биһи организммыт тоҕуһун бырыһыана ууттан турар. Ол иһин буллаҕына уу биһиэхэҕэ хайаан да наадалаах. Биһи организммыт Биэс чааскыны иһиэхтээхпит да күҥҥэ? Ууну буллаҕына биһиги Оттон идеальный вес диэн баар киһиэхэҕэ сөп. Идеальный вес диэн буллаҕына маннык специальный формуланан суоттанар, ону холобура эһиги бырааска кэллэххитинэ уоттаан биэриэн сөп. Уонна ол идеальный вескытыттан эһиги төрдөн миллилитры холобура иһиэхтээххит. Ол аата ну, примерно полтора-икки литра уу буолар. Ууну буллаҕына биһиги урут иһэ үөрэммэтэх буоллахпытына, оттон бу бүгүҥҥэттэн асыҥҥаттан балтараа литраны араас иһэн барабын диэн буолбатах. Кыра-кыралаан постепенно аҕалыахха организмы эмиэ туохха барытыгар үөрэтэр курдук үөрэтиэххэ наада. Ол иһин сарсыарда холобура мин сүбэлиэм этэ утуйан туран баран ууну биир-икки стакан ууну сарсыарда утуйан туран баран иһэргэ уонна ууну иһэргэ буоллаҕына уу тымныы да буолуохтаах, наһаа сылаас да буолуохтаах маннык мүлүүн оҕус температурнай буолуохтаах, температуралаах буолуохтаах. Уу буоллаҕына киһи организмар ыраастыыр оруолу оонньуур. Ол иһин буоллаҕына ыраас уонна хаачыстыбалаах ууну иһэргэ дьулуһуохха наада. Раиса Гавриловна бүгүн кэлэн дьэ биһиэхэ бу олус интэриэһинэйдик кэрэхсинэр өттүттэн аһылыкпыт туһунан сэһэргээбиккэр махтанабыт, үлэҕиттэн бус булаҥҥын. Уонна бу көрөөччүлэрбит бэйэлэрэ туора туһалаах ылыммыттара буолуо диэн эрэниэххэ. Махтанабыт, көрсөххө диэри. Көрсөххө диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, манан биһи биэрибит түмүктэнэр. Онон чөл олох бэйэбит өйбүтүгэр санаабытыгар, чэгиэн турук бэйэбит илиибитигэр. Көрсөххө диэри, этэҥҥэ буолуҥ.